Ogbeke o. Hey, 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 my country people, tori don jabrata for social media no. Dem say na who get this gbola wey e dey waka for ground gedegede. Omo, if una see this 24 inches gbola, hey, hey, no be small chonchi o. Dem say make who see am go pick am, make e use am. Make Oga that man gbola begin dey run for social media. Unto say e dey search for DNA wahala. We all remember say since how many days wey e dey draw late Mohbad wife say this RIP wey e enter for Mohbad body, e no believe say im wife no get hand for inside wetin. After the RIP of Mohbad, e believe say im wife join the matter. Right now, e begin dey drag im wife lege lege like I better pass my neighbor generator. Na so Gist Lover carry Mohbad wife, e put am for back, e put am for head, e dey sell am, dey hawk am like gala. Right now, so omo, if una see gbola wey Gist Lover throway for social media, hey, hey, the one wey e no too pain me be say the gbola carry weight. If una see weight, the way e dey use oil dey rub am, dey massage am, omo, if una see the knacking wey e dey give for the doggy style, hey, hey, even the woman wey e dey knack himself hear am. Omo, make una come see 24 inches gbola for man body. Na this one Gist Lover just take cause commotion for social media. So na Gist Lover just throway this kind gbola for social media, e wan cause earthquake. I no dey share this kind thing for married women. Na for the young girls wey never marry, dem need to see gbola. When you see gbola, you yourself go know say, omo, this one na rod. This one na Ebegweja rod. This one na 24 inches rod. This one na the one wey you no go shame. You wey carry am come out, you think say you go shame. You no go shame o, because the gbola, e too carry sense. Because the gbola, e dey speak in tongues. Make una come see gbola wey e dey speak in tongues. Make una come see gbola wey e dey throw bad dive. See gbola wey e dey throw catapult for on top kpekus. The gbola dey work like say tomorrow no dey, omo. When me see gbola, my ear skip. Now I say make una no let single girl see this kind gbola. Una wey e carry the video come out, I think say the mighty hero has fallen. Make una know say some single girls go pay money to go strap that gbola. Some single girls go hold money, dey beg for that gbola, make dem go knack am. My people, na this one be the shocking hot. Very Dark Man gbola finally don burst the social media. Guys, share this video. You wey you wan watch the gbola, inbox me. I go share you the gbola. You wan cause earthquake for social media. Omo, many women wey no get husband, dem don go dey find am o. If you know say you get husband, no watch that kind gbola o. No watch am, because that gbola go cause earthquake for your marriage, eh? Make you carry your bag and baggages comot for road. Abeg, you wey be single girl, you need to see this gbola. You wey be man wey you know say your own no poof reach like this, omo, you need to see your fellow man gbola. If una see that man gbola, hey, hey, or share wey pillowcase. When me myself see am, my ear throw catapult, my head heavy like na human being. Na God just gather all this kind weight. E just dash am to only one like this. The way e grab for up, na so e grab reach ground, eh? The way e gather am for chest, na so e gather am reach ground. My people, and when I see this one, I say, hey, Nigeria people, una no dey like better thing with style, yo. This guy come out the voice for the voiceless. E dey give hope to the hopeless. E dey help people dey fight for justice. E dey help people wey dey buy wayo wayo cream for justice. E still dey cry for justice for Mohbad. Na this one I come take pay am back. So una wan take pay am back, Nigeria, my country. I see where dem say make dem RIP am the other day. Many people dey say ride on. I see the other one wey e still come out say na native doctor. Dem give am im matter make e go RIP am. Many of them still dey say ride on. Chai. If una no like person, why una go wan just bully am reach this stage? This na the same thing wey we dey cry for for Mohbad body o. This one na the same thing wey e dey cry for, wey e dey fight for justice for Mohbad. Unto say the way dem take bully am till e enter RIP the pre pre. Right now, so for him to speak, na im gbola una come throway for social media. If I come out this morning wey e talk, omo, I no know say e reach like that o. I think say na one small thing o. Omo, when you see gbola, hey, hey, when you see gbola, Jesus Christ, abeg. You wey you wan see this man gbola, na the way this man carry grabis for up, na so e grab thick reach ground o. Na so the thing long like 24 inches. Na so the thing grab, na so e fresh o. Na so the thing grab o. If you see the oil massage, if you see the powerful massage wey e dey give am, na so e dey stretch am, na so e dey draw am, na so e dey lick am. Omo, see licky kpekus, omo, see licky snappy, oh, kokobioko. When I see am, I say, hey, Very Dark Man, na so the mighty hero wan take fall for social media so. Very Dark Man when e dey cry for all the people wey no get voice to talk. Na so dem just come take fall out like this. Ah, when I think I go the other side, I say, omo, some of our women go even pay millions to see this gbola. Some of our women go pay even millions to enter this gbola. Una don see gbola wey dem no dey throway face. This one na gbola wey una need to go watch, eh? If you know say you watch this video reach this side, you wan see this gbola, DM me make I share you this gbola. This gbola, you no go fit look am throway face, my people. Nigerian people, una own too much o. Make una stop to dey bully people. Many people don RIP because of this kind of prepare. Wetin una wan gain? People when e send out to Gist Lover, wetin una wan gain? Una know say Gist Lover, when e reach e domot, e dey gbele am for social media. Right now so, omo, Gist Lover don throway am everywhere, don cast, kasala don burst. My country people, na this one be the update. Now I say make I come feke show una. Say Oga Very Dark Man gbola, e don dey waka gedegede for inside social media. Dem say na who see that 24 inches, make e throway eye. If you no throway eye, your eyes, if e dey pain you like this, I no dey there o. You wey be married woman like we, abeg, we throway face, eh? Make the single girls go watch am. If you know say you be single girl, you be single girl wey never marry, you fit DM me. If you know say you be amebo tatafo man, when you wan see your fellow man gbola, how e take carry am stand, how e take dey use am, DM me. You wey be married woman, no reach my domot o. I no dey share this kind thing for married women. Thank you guys for watching. Make we stop the hate. Person when e dey speak the truth, e speak im mind. E no mean say make una release the ex gbola come out. E no mean say make una throway gbola for social media like this. See you guys on my next update. Mohbad went to go and make deposits for his Range Rover before he died. But what's funny is that, look at this. This is the same guy that is part of the boys that announced that Mohbad was dead. Up till now, nobody dey answer my question. And I will still ask this question again. Where did they carry Mohbad from, and who told them Mohbad was dead? Because in that video, I am not mad. I no be say I dey craze. Mohbad head, Mohbad neck like this. Him do like this, him move him head, and immediately they end the video. Why was the video ended? Did they end the video to finish the job? I want to know. It is a simple question. Bring these boys in for questioning. Secondly, the Nigerian police, I don't know. I can only talk online. Do you understand? Because me sef get my own court case. Like I said, I no fit comot from Abuja. Yes, I can only talk online for now. Me, I be active man. Na him make me fit go NAFDAC, go do wetin I dey do. Yes, because I fit carry up something for head. The Nigerian police, this is the first time in the history of this country where there is a crime and the people mentioned in this crime scene are still not in your custody. Normally for Nigeria, if there's a case for here now, they call person name, police go go arrest you. Up till now, you have still not ordered that they bring Naira Marley and Sam Larry into this country. Do you understand? They should bring them into this country. Their name have been mentioned. Bring them in. At least make our mind calm down. Say we wan get justice. These people still dey for one country for somewhere. They chill their life. I no dey enjoy this flow. Do you understand? Now they are our prime suspects. Bring them. We want to hear what they have to say. Now, continuing the case. Do you understand? I don talk about two people now. Third person, Mohbad's girlfriend. And I repeat, his girlfriend, because in a recording which a lot of blogs refuse to post, and they are still, the popular blogs are not posting it, where Mohbad was telling his girlfriend that if she kills him, hope she will still kill his family. Do you understand? And he said if he dies, that the girl will suffer. A lot of people are saying that it is boyfriend and girlfriend argument. Boyfriend and girlfriend argument, I reach like that, abi? You understand? And again, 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 you people need to look deep. I still stand on the DNA tests. I still stand on it. When I notice all those na insults, they shake mountain. E no comot hair for my body. Nothing dey scratch. You no understand? E no give me headache. E no give me body pain. If you talk finish, You shift. DNA test should be conducted so that if they discover, even if the pikin say na Mohbad own, that their family, they still need to investigate them. But if the pikin no be im own, that means it is a possible chance that the boy discovered that, okay, yes, this babe dey cheat on am, and they decide to end him to silence the boy. You understand? Based on money and properties. For crying out loud, why you people not seeing it in this direction? A lot of them are suspects, for crying out loud. No be only Naira Marley and Sam Larry be suspects for this case. They are our prime suspect because, like I said, they already drove that boy into depression and they scattered the boy's mental health. Do you understand? And a lot of things again. See DJ Splash and the rest. A lot of them get questions to answer. But if we use sentiment, I repeat, somebody fit hide under this Naira Marley and Sam Larry now. The person go escape this thing, and maybe na person use this whole agenda take hide wetin dey happen. Una no go understand. I still dey ask the question. Those boys, to start our investigation, those boys that proclaimed, that said Mohbad was dead, where did they carry him from? And the person that told them Mohbad was dead, what did the person tell him, told them that he killed Mohbad? Wetin the person tell them say na him kill Mohbad? Do you understand? That is the question. Simple question. Una dey vex, una dey hate on me. No. Women, I don't know why una dey, you see that DNA test? If you like, say I'm insensitive, talk from now till tomorrow. I don't care. We want justice, not love. Pressure makes diamond, not hugs. Do you understand? I'm sorry. I want justice. I don't want friends. And I don't want followers. If you are ready for justice, we have to not pity anybody, no sentiment, and we'll find justice. Thank you. Don't play.